Rhuav tas lauj, tshuav me ntsis xwb tas lauj, tshav kub tshaj li lub hnub no. Muab tshem rau qhov thiab mas txawm kws lug xwb. Tau ob tshav no thiaj ces tas lauj. Tshav kub tas tas lauj.